مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Walillah alhamdu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillah alhamdu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillah alhamdu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. كيف ترجع رؤية الأنبياء يا سماء وضعتها السماء. كيف ترجع رؤية الأنبياء يا سماء وضعتها السماء. صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وصفاء. وبيان الوجود منك كريم من كريم أباه كرماء. ورأينا آياتي فاهتدينا وإذا الحق جاء زال المراء. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. أكبر. أكرم أنتم على كرم أمر أيضا. على كرم أنتم على كرم أمر بينا. نور الدين جام حرمتك محمد بينا. نور الدين موسى حرمتك محمد بينا. نور الدين جاب حرمتك أحمد بينا. نور الدين دونغ حرمتك محمد بينا. Allah Haji Solomon tuyatigi mama robagina Vasumana moide alakira mama robagina Lamarama moide alakira mama robagina Famala kanuba alakira mama robagina Alakira kanuba haramatigi mama robagina Nurudini jama haramatigi mama robagina Alakira bangina baji jabale bangina Alakira bangina yide bambali bangina Alakira bangina norotigi mamadu bangina Alakira bangina sanji bambali bangina Alakira bangina konokele kamachama bangina Alakira bangina oromotigi mamadu bangina Alakira nyonte alakira mamadu nyonte Fala molu bela alakira mamadu nyonte Laba molu tema alakira mamadu nyonte Fala molu tema alakira mamadu nyonte Alakira nyonte abulai moide nyonte Namina tudenga wa alakira mamadu nyonte Allah sama bemba alakira mamadu nyonte Alusani bemba alakira mamadu nyonte
Fatimatu Baba Nema Allah Kiranyoye Zainabu Baba wa Nema Muhammad Ranyoye Kulusumu Baba Allah Kira Muhammad Ranyode Zainabu Baba Nema Muhammad Ranyoye Murukiya Baba Allah Kira Muhammad Ranyode Abulai Baba yo Nema Allah Kiranyoye Kashimu Baba Nema Muhammad Ranyoye Burahima Baba Haramatiki Muhammad Ranyode Nurudini Jama Kira Muhammad Bangina Nurudini Musa Haramatiki Muhammad Bangina Naube Kira Fe Beki Bolo Liyaye Naudunde Kira Fe Beki Songame Naube Kira Fe Beki Nyale Nyaye Naudunde Kira Fe Beki Sewanaye Mauludu Sera Nurudini Musa Jama Ulila Mauludu Sera Nurudini Musa Kurulila Mauludu Sera Nurudini Musa Lusewara Mauludu Sera Nurudini Jama Gulusewara Mauludu Seni Alahaji Solomana Ulila Mauludu Sera Sheku Solomana Ulila Sheku Solomana Ulila Mauludu Temeba Ulila Sheku Solomana Ulila Kira Temeba Ulila Mauludu Temena Nema Sheku Solonyoye Allah Kira Kanuna Nema Sheku Solonyoye Sheku Solomana Ulila Salilai Baba Ulila Salilai Ulila Sheku Solomoide Ulila Salilai Ulila Adama Moide Ulila Salilai Ulila Hawa Moide Ulila Salilai Ulila Mama Gaba Moide Ulila Salilai Ulila Salimatu Moide Ulila Mauludu Sera Alahaji Usmana Nana Mauludu Sera Alahaji Usmana Kumana Salilaji Kumana Kosheku Solo Moide Kumana Salilaji Ulila Komurudini Demebai Ulila Nurudini Jama Begi Bolo Ulikavo Nurudini Jama Begi Songo Kavo Nurudini Jama Mauludu Kendesira Nurudini Jama Lu Begi Songo Kame Mauludu Sera Alahaji Solomana Jalina Sheku Solo Nyalena Komari Yama Moide Nyalena Sheku Solo Nyalena Soma Jugu Kele Bai Nyalena Sheku Solo Nyalena Babasi Jugu Jeni Bai Nyalena Ala Kiramanto Nema Mamadu Nyoye Samfara Foloma Kira Yo Beta Masugele Samfara Foloma La Kira Yo Beta Masugele Kajigi Gadaso Kata Fajiri Seli Sedaye Ajigi Baoye Kabako Ala Kiraman Ala Gesina Malujiye Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Albe Majisa Allah Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم صلاتك كلا ينام على موكل آمين كلا لبنتين كلك كلا ينام على موكل آمين
kila la sabalo ka kaliyane madara mo kera kila yamudu na yimelu ul azmulu walijulu ka ala nemalu ma ala mo kera Haji Maliki muy bafrelo alla nema ala ma jidida Jamame majile sayafrele ni be ko men ni salatu ka kanka ala nema ma ala mo kera men kendelu se kan yedu ka kan do banta lo nya ala mo kera sangare Kondi dowu ke dowu men keto keto woni ce alado ka ce Allah kidalo sallallahu alaihi wasallam kan keto woni ce balu do men keda ala fe jomme yedu woni keda jonjulu buto jonla fontiale tomboni baba modu dia nan kuma fo wole sele ke mulu dia nan ko do fanka ala kelele la ka ala dunya jamani makonya ma ala mo kera sangare ye fonyo le bonanda do ala le kolo do naro yin sarala badenula men ye firma basira kwa ye tuyanye ba da men ye kuma la adunya nabi men tuma londo dan mere maku da gore lo ne wo ye kuma la dan maku se mansame ye jamani mako nya fanka ye mansa wolela afollo mi laji solo barasuma kena ya bejense jamana kono laji solo ko benda menuma dina ji bondin ni musulunya laji solo ko makemenu hene ko di dina fo dinni musuluma kanu fanalu jemalo ko bilisi kama soro dunia dunia kuno suluko dunia badila nyawunya amadi yamen natile kele wuldi malolondo kama soro dunia imana jama soro nyawunya jama ko makemenu harijadi wuldi malolondo sabula alabi so yesila alabi jafane yesila sagare ele yoyo jome yesranula bila halima tumu alibaba Allahu akbar alabi so yesila abije yesila adama de membe yekene kambi halabolo ni bela denen nanen ni bi kamu hamidi ni bela denen nanen karamo sunu sina kamu kono lofidi
aluna ne jome mabena Suleiman Sidibe ne yere ye hamin bato kololo fili bato gore baraji andeka ni alamanne ni magwemba luteme ambeli to ila ndo Allahu akbar jonye joni di hali alaba ko di ila mutibula joni ala nyin sarala alamadunula alui inyalo kumadalo kinyalo kumalukorolo ka alala fanisriya mafle anye dunia wati meno dunia to mento ni alafe adote benabeleya akono mulu di kosebe foni alaka men la kanda muranko nyen sarala jamala worobi ninka kuma ni saranu kota adike adamalu kono do fili kodi mo kana kono do fili kila yamo keme saba anetani saba urulla kiralla se menya da tu koloko ka nimina malaka ma uru to kamu barada beni Nejime wa keme wa moga aninani ulamu nyuma ya bara menu kera tu koloko ka nimena malaka manyena ofenko ko ulula nyuma ya ora ne tu koloko ka Firauna sidadu bono adi chene kando bele siamane temene tu koloko ka ala manyina wuluko nimina malaka ma wuluto ko wulula jero bayani jere sawo foni jere sawo ke ko maslan bare bara se wulu malaka no bare ya do ko wulu tora tu koloko ka bara se yanene Jamai jere sawo fo jere sawo ke mena tu koloko ka ala da juru sara kenya le to ne muluma Allahu akbar adama denumba ala la juru sara kenya lo anye jere sawo fo ni jere sawo ke mena idi ta ke ala ye ka banka sila ala nye ka dobo sisi kurundo bisila ya Allahu akbar nyin sarala adama denula Firauna kene julu temenen ko o men kabara e jerema kwalele bani Israel kalu mari de kawra ke aladi waye kuma wo fola lomi ke maso dunya chelulo Firauna telero men ka fama Quino gamen folanindi ibiri jere la lo yoro menti lo yorodi chekele menki wakali kuma wo fola Firauna ko kele barabara do bonni wote Firauna la dunya fanka tu ngabo nabila Musa tali alayhi salam Firauna ala dunya fanka ala dunya nyamakujuya cheli ala dunya kadobeleya o warada nabila Musa tali koni muneka kula banke nabila Musa tali menka Musa ni Firauna la da Musa ni sobela ya Allahu wahidun ya Firaun akadana tena Musa Sayyidina Musa akibila kolumi kwa ya pena ka Musa ben fili Sayyidina Musa kulo bala hankilima ani korodo miri bani kola prosila menka fo Firauna ye deme yende anye mem ben kanindi deni nyerin to mone baji leka
deni mbara kumaya ani deni mbara kele deni mbara ba ki kun lo ji kele wola e mansake ante hankidi soro deni gbero anyan ko se ala la te jonte ala demena ala barala ala le dalifen demena dalifen barala mentre la terre wole ye harati la jindi firabuna ka ba bi dana teme nka muso men nasranu fo la hadi temeli men den saba kana tera ka jeli ke sisi o mama soro muso sondo ka no kanine kela akatroya fenfe masoro kana teli ni mayuma ko holo musoma masoro wodi fere ama masoro place ko fere aka masoro mo fe ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wolon kana nabila musa alayhi salam wole yeye wolo alla kila mana folo dan fen do samati menyo mada anyo gbede tedana ka se budu fe lo kuma wo masoro ne mo fe troya masoro ne mo fe ala sobe nan jon kwa gora wo la fasa ala kila ya Allahu akbar dem folo ma kanate radiyallahu anhu kana wo jeli ke asisi Allahu akbar ni mali mana ya kuma ni boloka ni ma fara fola ko musala kila ya yetu ya leli ni ma fara fola ko mari gbere ye meni nerfira una tekeleni mi den folo meni beni kantite musul lanenko ko ti berete alako kila ya den berete ala wo bolo be kala nanuma nabila musa ko den folo kanate ka fara nan kanate o be la jana kanate masolone Moufe, Woleye, Alala Fasani, Alala Kilenyala Batuli. Denyeri Nane, De Men Kanate, de Mule do Mantra Bedi. Wole ko Anama, Kasoro Dena Lane, Manumagoni, Jelini, Pontin Dimin Tema. Adinyalo Adino, Adinyalo, Fraunana la Jamaro, même Yetin. Firawuna ko musolima ni ma fara fola ko ti gbere ye meni ne te keleni ni ma fara fola ko la nyana mo gbere ye du ko ka meni ne te keleni ni ma tubi ka bo musa ko ni musa mari ko ma e denyeri men hina ila ide beri na o fenen kana te sisa o jeli ke sisi lo kisi je da bola yambi de sono muso bi nyalo ate no kota abake Firawuna ke vida muso na den te koso den waye ke mu ibadu fe ka bo muso lo harije lo ma dena karo kono karo bayele karo mina karo kelema karo kono no tele ba dafa kinin do mina lenti kono dimi nyani do mina ne denna bondo yila kurabara do mina nason ko nyini suni tele muso lo bolo dibida lo feludo Bamako lo feludo, Côte d'Ivoire lo feludo. Musoli yeji ni yele la sanji koro. Adiara goyara ko ka che sutura ka den sutura. Musoli ye manyuma ko be ka de menfe. Den wo che wati modi ka dimi moyle do. Edo wo ye dolo ni droku bolo. Wole ko so musolo kunsi ye beta. Si ka sabi ma se si be ma. Foite fodina bondo sonja ani chela si kono lo biri. Kelo lui sabane bide usai kuitano bi mendo na chella bi ni chella junusra musolla sika sitaro oro mansa wasali Firawuna ko ni makanken ne fon bi dendo manini fenen kanti denyeni wole ko dinan ko lombali wole ko ana makonna ne nya toro mele kanti toro ni fanka ka ko na toro ni na wuli seten ne nya fanka te na ne nya bene mbadin ne lane maida fenni wute kuma la ko mbadin fulana ne fenen lani da fenni o fenen te kuma la ko
mo kelen ne ye toroya ni be sababu di men to ko Firawuna na nyenta lalili ka men dilima ile ka sika ika kono lo fili ka waiko ika wainye ika na jote Firawuna ye jangata fefe na jinka ile kanebi jangata ni beri sadana dunya toroya dane sayadi sayaba banlo me Firawuna simra toroya Allahu akbar na ni ka fo kwinyalo lambade na saya kenyalo kinyalo ijere la troya kenyalo kinyalo nefene yesaya menda kolo kinyalo la nefene na nimina kenyalo bi awa troya wudum pantole mansame ka chenen ka dobele ni dan chenen jero lompali ni dan mento go Firawuna amake ajere fe amake mo bore fe mansame ko dan mansa wala jangata domina lo la la fana la hina sila nema na ikini bo musala sila kande ku ibla la channel la sila Allahu akbar Allah dinan ko lobali le kan anamani e imala la sene ko la yiri jume ye ni nalusi na dulen ko yiri ni mesile yiri meni ni jama ya dulen ko yiri ni ya tan nema mesoro na nurudini ko yiri o ba ta nya foro mina lomi adama de menu sile tra ko alda lo wolo ko yiri fana ta dulen ko la bansa ba fana ya ko hangini le ba jangoro fadite dahala denna bana fala mu Firawuna ma yoro melo maju mangre fo maju mangre ke mole kono do fidi dembi menji tede nabila Musa ne amarila mole toto halaki do bi menki bo Musa la silaka ki bo Musa marila silaka Firawuna jamana e ma dunya cheruye dunya chesi masoro du kolo ko kan folo men dasi la janya se da Firawuna dasi lo masoro folo ba Firawuna tu misi sivelo comme ainsi le nyamema adasi tumbe sudu Mola yini yoni ngolo so ni dasi le wala mo dari jina mo tu se Firawuna yini jole wala mo di dasi to ni fariya boto Qur'an jita wala mo di burudi ta wala mo di ijogo woni kene ila ka wala mo wala abane o fola yoro mi no Firawuna dimina Firawuna ko so fatenuma ali ya den do mani o fene kantige korokoroni ko fene kantige ko jeli lampo de solo muso sisi kuma la surinya bolo de saba mana bakana tela ka muso la ne manyine ka ade saba so la na da faki ko ni makanken nefo idenu wani yoro mi no mbi fene ndo idenu ko sarala sisa abadinu jihad kala lubaratena fi sabilillah sekela lubaratena fi sabilillah menu kene alla kilala sallallahu alayhi wa sallama men kene kila yamulula ni ka wo misikala jarati la kramo suru kambi ni se boko nyele de wo misikala ko an ye bando fene de la wulde ka seke mo banu ndara ulla seka wulo kanga kanulu la wulo fonfonga den soro muso lanen ko ele banko ne de sabane kanatela nya fuyi yi waso ka fe mena ele waso ka fe mena kuile le maridi na danya folo ya ni yesrati ma ilo na yoro ndote ele ko matadoni ibone ji le foloro men la fonte ale ji ibone ji ne ro men la fonte ale ya lo na wole ma ko fenji ilo ne yoro men fenendo ele men kabani jelema ini ko matandoni ne ye jamani beka leri nani ba se sisa ya ni sunote idi do mo no wa ku yi bu bombolo yi ku yi bu yoro do lo ikele lo kasana na lai ele ko gide da ala iti se mo ka de la taro kafiri wala yani idon fene na ban fene ye jufale ni i jufatole i tefala de i jufatole kafiri ni jufatole ako kaluye de na fene kantiga kuma la suru nya bolo Firawuna muso do tiraye Firawuna muso wala da kuma ye suratul tu haruna bana
comme kramo ko itaya ino ko mendala musulu kambi ba ni musulu tini tamba sani tute bi sawama isele ni dana bi ana mentre la nese no diga ko ne mo bitulala idamdaro ko itaka ina na fanya ko la lebika ela ni sika kuma utoke o na musulu ni sawame yebi ni gabi lili na blame kenyam musulu la kidi ni wora ni bi jamtari bay mo lo ko wasi dulu ira ga do ga ko itani bi sai ko itani ko bi ni so musulu da do wala Firawuna chenenju alena na bara jumanke woro Firawuna muso doyi muso wale limana yadan nabila Musa ma kona tuye doni kala la limana yala sisiro akenya silanya kuso afone Firawuna bolo kalu yedina kanate afone yoro meno ko kadena kanate Firawuna muso mentere ido na limana yala wale na lilo masa ile kado pele mansa akalimana ya bobu no kabelo yo ibera musoni bangban de sura musoni bangban ponti o mi wasa yo ibera musoni demfola kana de o mi wasa yo ile bara ko ro ka demfla na ni de sabana fere kana te o mi wasa musoni ya fe fene ka wole kantigani wole ndana bara musoni ya la wolo ala kuma bala Firawuna la kosala Firawuna ko kuna foi toro ka muso me bangane ko faka ko jeni ko mubo ka wa ko muke batika Firawuna ko ke adama density dana teme tu ko ko ka me sera Firawuna la'natullah alayhi kera tumami Firawuna muso banke ko fala jimana ya kan fala Firawuna la premier ministre de Kamoro Hamanu ko ye freke ko ga Firawuna muso fanya faga ko la sayabato toluba Firawuna ka ke ko matulo makuma wume premier ministre ki kanya funa kuma nando badinu alamadinu yitantolu jerero ni alamadin fora hankili do berela ibani falalla li kan tununde ima idiyana mol nato ni nyakuma mero foliye itegera wulu fenendo ala bake mo kandala di kanda yakuma bo mo da ilani mena abaki la pila adi kanda yakuma bo mo da fene ilani temene bake to halkilo Allahu anha hamanu ko ka Firawuna la muso wole faka Firawuna ko wole la sire ko premier ministre bi hankili si barani to fere muso marasiga ama fo akorote a hankili de la mo ali anya wabla bona ka dato ama sa hankili disi angan na sa yala kariya de abara musogo tinya abara musogo lo ntati ka ko ari duti ka ba aharu de kuma bi lo sarankana me yembolo ro ka fo moluyi Sarankana o foloma kila yamo keme saba ani tani saba ulu ka troya me soro kila la siro troya ni mama soro musoko fe troya ni mama soro wolido kala ko fe troya ni mama soro lu teren ko fe troya ni mama soro lodiya ko fe troya ni mama soro na kuma kankere ne fe ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله. ألوكا ترى سورة كلوكا ألوكا بما سورة كم كلين نفسه. نينسر لا تلو لا مم ينا منكا أني مم تلو ينا أني مم سيدا بيا مخللا. كانسر آدم دلو لا مم يتلني أرجو لا منكا. Laji solo ye marsandisi le mayiraka marsandisi mangoma hankile man ne kisi jonne do sakalo mente wo murano wo bolo fete marsandisi mangoma ninka marsandisi na borloro
ka marsandisi nim bla loro ka bo mayira kama menu yenyela marsandisi mayira ka menu yenna mena marsandisi mayira kan na mena nyin sarala molula menu sonen do samma marsandisi ni do alu tolomalo ele ko kiye marsandisi ni fe la yusulo be mayira ka iko idi do saro ka do sai jerenya ka sai bon sonuye ka banka atola mara ila compte bloqué la yo osroye ele la compte bloqué ko dede mais eko banque la mais banque centrale la mais Suisse mais ye yo tolo mais ye français banque la ita o ko dede e ba compte bloqué même les ponts son nyebialo ni ma subasuma ke télé ani tunyadi ni ki kololo me télé bali ya di compte bloqué ti ka ba Dieu la gagne pite fenti kurata de fenti korobulo fenti amma fule ministri menu temele la sanatidero uluka membe makrono kalu tali ni beri bonso no malaike no mayira wulo do bi fenti kuralu jula do lo bara teme kankan be ka jamana kam malikono jula bele bele lo bara teme ko do vari kono emiri wulu mana kun ko jatema wulu menu ka harje ke sudo lo wanyindi kende ko te jarango te wulu kan na folo be me makrono anyatuka odulu bara sabi lu menu nyini na anyatuka fenti kurata le fenti kura bolo fendi e ba nyini penyando penyamba bo melo hakelo te la ko ba e ba nyini penyano bi la lo me hakela la Baharu, apa lain kita sambil ni? Wala mansa ba mansa wasale fanisire mansa. To kena Kenya wale ro. Alu ma fayro kele. Nye kuma men kambi. Kayira kulla ko mawuli tibrasi. Nye sara nu men kambi kayira kalla ko mawuli tibrasi. Wala mansa mena fanisire ya. Ala dunyara ka adama lu kono gbe kele ya mu lu kono gbe la kele la selo be la dene yi tolo malo nye kuma ni kono bisa kuma do ba femba gbere ya ambolo yampi meni bi dina sida de tekeli wolo nasran gana folo mal sandisi ele membra do saru jere ni bo son nye ka tobla la hara kontu bule kele yi mais ne puis compte bloqué le tekeli kende ye moluma yela nkalla jina tama sandola njida dubreka lansana compte tresi la bo mena alukan jiaye wallahi billahi tallahi ndo na fitiri koro lansana dembe ka la denge foloka alu be ka nyon kili kanansina alu malani usona meka sida Allahu akbar ala bi so yesna bi je yesna molu yake boyima ora nya fola jama ye ora sarankanani menke to alula ni alu itolo malo nye marsandisi me mayira kan ora men ko kalu bolo fente ele men ngora ba do sanalo ijere ni bonso ni ka to bla la harawi ma konono ni benna marsandisi wala buya nye baludi alu yem fande ni ka yem fande ni balude me e baabe aludi alu yem bande ni ka yem bande ni balude me ni benna aludi alu yekra mosolo yere la fani ka ka fusungu kabakulu safinana yalu deme ni masalu deme na yalu ton sula ne ye koko ma dunyaro ninte dunyaro lomi abelon ko ma ko men lona mfa ko ma yami anye ko men fene ma mo si tatu ya ma lon folo ambassadeur la harakena ka tuya belo kuma ni la nyini mudi ni ala sona mo kana kele bo ne ne ko mbala ala kana si donc il a même ya ko iba montana ko o ben kan fo lobi dulu bora jama do han kawa men kawa invité alo wuli si ka video ke ga kala yele kanne ul kala nan ka ma flen yele da anina ma ko mo me ya o ga mo bonde la ko wala sigiri ka wa kuma
ko wa kuma nu hanke tayi mbo ko do nu hanke ta ne ka o yeri yiri ka le kei ko ma kei fe ma fo mbo ko do ye aruki si ka video ke kongo no kala yerenka ne matomba matomfa mato mo si ka fe mo ro ele hamingu ba jam fatila bo mo fonyo mena na ika na ko iti ma fa ro ke mini madia mansaba mansawa sale ele ni do ne kiriku ali nyama menu ye wuli kan ninka do ki nyama kadre franga voya pendo eko français ti no ki nyama sia te pasi bebe fontaine nenela ala ibra ventilateur la na kado watra la ibarika de kuma kunno si zamban do ne ko bere treno mala ala madia wala mo kana kele bonne ko alu ya mafule jasumana kele la beni wati ni ke fen ka ne laji sulu ne ni ma ntasara fena ne ni boloma mo man na tasara kamme fen ka ne ni jasumana kele damina na wati ni ke kan ne ni kan lebu ma fen ni ko ni nyini kali ke duro ni fe fen ka laji sulu ne ni laji sulu ma tasara ulli hala yedi bi Allah mo ya kankan mafule luti do temena kankan amuso banche maneni ale yere be musu maneni miliki bi sabato ta to do ma wallahi billahi tallahi nka to neni kan kalai mamadin na be ala mala ya fada ma ko lawule ngo wa fa ya fa yen ni men ka ko abara diya nya ka ye ya fa atemena jirida neni no amuso banche maneni ale be musu maneni atona neni wo fena kan nse wala la manna ka baraka nyini wo kan akene ni worobi neni cheba ni na batoba musomani ni keba ni chemani ni keba uliyemi baro ne tenta sala mo wala man same kan ne lo chelan ne tasra wule ne tenta sala mo wala dimi men do na kila ya mulu do onyo dimi yireka ne ne wo ko sinde ne wo mi ala le ko so ko ni ga godo sura ni tombe na ara ba mara yibembe uru ayira wala folo mina ba kaseti kula nam la ni facebook ga gonu ayira ko kuma wala ko basi men yejen na mo ko basi wi fu alene antu malo ko jo fu ala ja jo ibra fu alo mina ayira wuro fu amma sawa amra ala madia man sawa sale ko fe men mina ne kaburu ko na ami jo men nale kawa kasanke kawa bla bolla sero mala ala makabali ka jola dan pala wufen abawa bla men na wora la ila bikan teson ababli la senero teson ile yere ti yere so na wo ka wa ka sange ko wala ji ne ko mo wiye sangi na fonyo men na kan pate ko na wati ni na kera lu na ko bansa ni ko ro ne che hina yena mara ala madia aina alibele lu nya yayi ba na kuma le mena pate fa na kulu ni re nya malaka fa alu ya fo so maluye ni jesoro na dunya chelo do do men la na jere la alu ya ko telu fi nya yanka wala jebra alu ya fari ate tei ate jina na te mo re se mo na foi anele ko ngombi mbejo lu fonyogo isi ku nyamba fonyogo ne ba fonyogo kakati me lu fonyogo nele ko nku itese kola leji bala fo ki itese kola isi na kontrolo mema ne wala kontrolo me jeni ate ku batongo ole ka sangero e ka kuma fere ate bon femendo de ka sangero de ko wabla mo la senel ye mali fodolu mafule mali seneke la nyanalu ulla fodolu tiya yiro ko de varu fodolu mafule ko de varu fodolu tiya yiro nyina maulidi ni ala sonna ni ndali masa sonna ko men ye nyina maulidi do ala keto here men dala kana adama lu nyina seneke la fen tere nyina maulidi do adama de susu ki tolo ele la senado do na ju mama ni mo la ne tri la senada ina manyi ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim jama ya to fo ki kankorota walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جماعي حكتو على جاتي توسني ونورو كوسو همي منا بيتافو جو من كبرو ننتري كومي على مدين كبرو لا نيامي ne alaboro labo bi ko bla an harje kono aye tola le mbolo ne te o fane sutu make bate ya folo ko ni tumra kaburu do waranka mali kono ko wasoro jole ya kono ko ni bate ya ala me ya de men ka o ma arabala ban ko ni do menu woni fore la ima wulu tam mangame fo inte o di folo ne le ko luye anya male ne do so me na ala le do ma aliye joni tombolo kan men yin sisilo molte men yela adu yeso meni kelendimma nye ala kiri joni mambaba la halina to nyeni ke ala madenu sawoli ninka takeni no ala madenu wala kabulai ikoni yalo ni mi kunle kana tuli kelende ka yalo kila ala madenu ate soko senegala fere atani mena fulolo foiti la ko atila fulolo halila sise ko tala ko an foyi le ta ko barake foyi le ti da ko emi hami na yo go gonya jeni da jeni ko ni nya fe da alu ya to ai tira to ko bada lu ye nyo kenna kan wo me ko ko waya ka fe ala ba nya anya ta ka ha ada do la hadina tola ayato la hadina tola oda soro lolandulu fene barana ajeni ba kemme nyina kororo fili bretaro ko wila faralo domba ko wila mo sene do domba ko wila bana ko furo do domba ko wila tabali korolo fero ka do domba ni jeni gara mo nyina la hadina to ala ko le le siro no la tangalo ne ko ngo ali kurongo ngolo ma sifu itabiye allahumma salli ala sayidina muhammad al-fatih lima uqlika wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم وسيكون إن تلابي ولا لا إلى مناك وزول إذا صلاة الفاتحة ولا إذا وزول تاوت ولا إذا ما بدو مولد نتانت تينيا سوى كروتي بفلان هذه بكون يقول كم أكون تكامل كل بنادو أيب ما كان يسرد كاكادو لا لا سو على لا من دولو على لا من لوت لوتيلا أيوة لا لا بدالا يكيسو يكي بدالا مرا على مديان همي أني مولو همي على ما ممر ملتي كله دي مولو ملتي كله بي يا فتو كوميكي أفوبا يا المولد تي يا على ما فلمك ما فدي نقول كاروناني كارولولو همي ميلابي نلو نفدي نلابي ما نسواني أي ملتي كله بكبا إيه همي فو يا المولد تي يا على ما فلمك أو كي همي فو نلو ربنا يا كايك الفقون نلو ربنا إذا يجي أم فقون وقتل يدل فلان يسلو ما يسلو كو كيف قال ترى لا كولا كي أترى كولا يسلو ما بلا إذا لو كنا كلام فلان يا كاي براسوما بقول كلنا يا كافا يا كاي سطوع جانغلو يا كافا كاي بسي بلا يا كاي بلا فو كاي ونويا باكي على دل كولا فين فا يسلو ما منا كون نتابي ويا أفيون كولي على يا أفيون أنا نتابي أفيون كولي يا أفيون أنا سنة
ni journaliste yele amba ila kan tu bade fm ko lo awo si amba boy ko andu tu jams mala ko lo awo ko andu tu ko te ko lo ali ara mo ya sire wani bori ka ala ko na ko ri na ala mar ala madia hami ani molo hami ala ma la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ima alala noro malaka jina mu'minuna na ne kan na bonda ma be marawa ato amo bonda fatia e bonda la ne hami ani molo hami ala ma no sanji me na to sesa ta ken nema di ta ken nema siama di ka harje ji karo ala mo chena sanji me na to ta ke punya ni ko ta ne anya ala mo chena ila baraka soli alhamdulillah See,
anka ye ala lela namudana aji solo men ye kuma ka alvinyana namuda jonen julubu to tumbu ani baba namudana wallahi adnina billahi ali tallahi adnina adama dembe ka yele bi kena bravo dali fesi mala de mekena yebo am bedu wanjere yesi sa sufa na mbara ko kabla cité me ala de mana suye ko men nyimulu manyire kala bi ni wura sera sisa an ka tele me mina bi ka an nafa boala don ye tele facture sala alayhi nan ka sufa na note ka wakena la bondi don ye su facture ni karo facture sala alayhi ya aluta ke ko yim ni mina malaka ye koro ici il est fait maintenant ate jon deme ni mina malaka na wati no te sekola katme te sekola ici il est fait maintenant kaburu nyini kan malaka lu bana te sekola laji solo ye kam men foka wallahi billahi tallahi mani chekera dunyaro ne laji solo ko ni chekera dunyaro men lana la cheya la lani sidana la pale sidima ka sidana de fo ya ma konko ana laji solo kama ne to Suleiman Sidibe ne ba haja Mariama Sidibe ko laji Usman Sidibe ni si le fe kuna sa koko be se kola ne ya wona tete wala si ni be alu diri la kari pamenanga kurunte frata e bolo konta e bra maji kono ala mate yete al duwi do kura la mini ki do su itulo dia nan kanula babu sa jala masina mo sita so meni makala men mi do sula kuma kuron fo ma to ye wulle kelen ka mene ko panka lo ko chenen na ko de keta ko ba ka kuma ya tu mo ya wanya mai ba yenne ko te nyinula nete ko ma kuma ro ne tu ya ko la man fo la mo chele te gbe kan ya che te gbe kan ya bekan jamana kado wallahi billahi ta'ala nyemura meno akabo lajina ma akabo sigiri ma 4 secondes tiya atejina no atemoro asubate akrotete akatmetite membe sesla tela ne kuma dani ntama senya moti ne wana ndona sekele kabo seke kani menka kanko fo seke ye baraka jamana le di baraka sul c'est que l'on quoi la banto à la colemba on est ko so aluka lute ngiri kala na loni nyirindi ya la jinanya fe ka semana na pate daji solo ka ulefo ni ka mo sini ye ko bere mawro mente ala kodi wa yara la fara le fe odi ate mo bal la fara fe kuma wole tuyari ni wole magbe be ele masine kono lo filitane tanno miseli kilembe me ala manika kanno e ba ga temena e wuluba ni goyara wuluba ya adere me iburla ure ki ko sara e ko ko siba gere yo tora kuna to ubu nyansa ko ka so na ngami wala ko tora wala alamadia hami ani molu hami alamam kono do fililu alamalu basira kono do fililu alamalu basira amina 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 billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin subhanallah walhamdulillah Subhanallah, walhamdulillah, wala
ba ay boy kan de ma ci la jang ale hanifo duma waliya bi o de si tara tanu ma wi jamariya di alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. خير